Make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 25 di juli. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe pa e gran aporte na Aruba su economia y cultura, Prome Minister a otorga un reconocimento na comunidad Jamaikino riba dia di nan independencia. Durante e bishita serka gobierno di Aruba di parti di e consul di Jamaica. Ademas, mientras cu Minister di Husticia ta indica di irregularidad pa loke ta trata Tino Ruiz Memorial Run, Parlamentario Chong ta condena cu Minister Dowers a cancela e caminata aki sin base. Tambe e web portal Travel and Leisure ta cataloga Aruba como e destinacion mas sigur den Caribe. A tene cuenta cu e cifranan di criminalidad cu ta hopi abou como tambe cu Aruba ta pafor di e Hurricane Belt. Ademas, Impact Talent, un programa inovador pa trece solucion real na e escasez urgente di trahadornan cualifica na Aruba. Defini bo caminda pa exito, amplia habilidadnan y yega na oportunidadnan nobo. Y den internacional na Argentina, parehanan hoben awendia no kier procrea mas. Esaki ta mustra den estadístikanan ku nasementu di baby na e pais a baha ku 40%. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Konsul honorario di Jamaica Donald Taylor akompañá pa su delegashon a reuní resientemente ku Promé Minister di Aruba señor Mike Eman kaminda a elaborá riba diferente metanan en komun. Den e enkuentro a kompartí vários informashon balioso di e komunidat jamaikino na Aruba i sin laga afó e kontribushon grandi ku nan ta aportá pa nos ekonomia, pero tambe na e kultura di nos pais. Na final Prome Minister a otorgá un rekonosimentu na komunidat jamaikino riba dia di nan independensia. Consul was a pleasure having you here and together with your delegation. Today with the consul we discussed and elaborated on many common dreams that we have as Jamaica and Aruba. We spoke also about the Jamaican community in Aruba, how much we care for them and how much they are contributing also to the island and to the culture of the island. With the intermediation of our good friend Chris James, we have been contemplating on how we can emphasize the importance of the Jamaican community in Aruba, and we have come up with one that has symbolism but also makes a strong statement. We have a beautiful roundabout at the airport of Aruba. There are many international flags of countries that are friends of Aruba, and a very important friend of Aruba, Jamaica, up until now doesn't have a flag on the roundabout. On the 6th of August, on the National Day of Jamaica, we will change that, and the Jamaican flag will be raised at the roundabout in honor of Jamaica and respect for the Jamaican community in Aruba. My friend. Thank you, thank you, Prime Minister. I cannot thank you enough. It's an honor and a privilege. The Jamaican community has been waiting on this for some time, and it is great honor. It's a recognition of their dedication to this island, and it's a recognition and appreciation of the hosting of the Jamaicans by Arubans, by the community of Aruba. We thank you so much. Thank you, thank you. Minister di Husticia, señor Arthur Dowers, ta indica cu Cuerpo Policial tin un maneho cu ta responsabel pa dirigi cu organisacionnan. Esunnan cu ta politicamente responsabel pa e maneho ta e Minister di Husticia. Sin embargo, Minister Dowers ta sinti cu Cuerpo Policial Aruba no ta den un bon situacion. Minister Arthur Dowers ta elabora riba e situacion di KPA. Cuerpo Policial tin. un leiding ku ta responsabel pa pa dirigí e organisashon i e esun ku ta politikamente responsabel pa e maneho na kuerpo polisial ta Minister di Hustisia. E esnan ku ta dirigí e organisashon i si nan tin nan dokumento ku ta mustra tambe ku nos a hasi tur nos intentonan anto esaki ta e resultado, e ora bo bo basá riba esei lo bo saka un konklushon. Ami ta sinti si ku e minister mes a pusha sierto kosnan ku e ta ta haña importante p'e, Pero a mi ta mira e resto di kuerpo polisial ta bastante na wèrki. Anto ora ki lo mester bai e ta nifiká invertí den dje, den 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 e organisashon, invertí den e hende, invertí den sierto materialnan tambe. So mi no ta komo detene momento akinan ku bo sa mi ta kòrda tempu nan a sali un interakshon entre e partidonan. Awor si abo no puntra komo leiding e ora mi no bo no por bisa ku ta e minister. Awor si ta dokumentá ku abo a puntra e base bo parti anto e minister no a hasié òf no tabata por òf no tabata interesá, e ora ei esei ta riba e minister. I men nos mester hopi kla ku tin diferente partidonan i ku den gobernashon bo tin diferente prioridatnan i ya si bo hasi nan den forma ku e gobièrnu ke hasiel bo ta haña resultado ku nos tin awor akinan. Dus ami no por kulpa Directamente cierto hendenan. Mi tin mi pensamentonan, nos ta evaluando, pasobra acorda cu bo tin varios organisacion ba nos a drenta, nos ta bes ta papiando cu hopi hende, nos ta bes ta mirando kico a sucede, nos ta yega na un conclusion si, pero e ta prematuro pa bo bisa awor kinan bo sa cu ta leiding a faya riba tur e temanan aki. Tambe nos di Telenoticia a haña oportunidat di entrevistá Minister Arthur Dowers kaminda ta indiká ku lamentablemente Ministerio di Hustisia na e momentonan aki no tin plaka pa yuda organisá e Tina Ruiz Memorial Run i ademas a indiká ku eks Minister di Hustisia señor Rocco Chong a laga e presupuesto di hustisia hopi malu. Bèrdat ku den pasado Kuerpo Polisial nos a komprendé tabata paga un suma di 31 mil florin. Nos ta analisando e mira kon esei tabata tuma lugá eksaktamente i bou di kua pòst, pero en todo kaso mi ta komprendé ku nan ta bisa ku Kuerpo Polisial no ta tin e sèn ei, nan hasi un petishon serka nos pa hasiel pa paga nan. Nos a splika nan ku nos tampoko tin e plaka pasobra ku ora señor Chong a bandoná E kon ta bisa e posishon, señor Chong a laga nos den basta problema pa loke ta e presupuesto. I si bo mira den e presupuesto na e postonan ku eventualmente, pasobra ainda nos mester stel vast si ta parse ku ta un donashon ta wòrdu duna i Parlamento no a outorisá esaki. Men nos komo komo ministerio no tin e outorisashon pa duna un donashon na un organisashon. Awor si bo ta bai kumpra sierto servisio, E ora esei ta algo otro, pero bo mester tin e begroot. I tampoco ta snei cu e suma nei ta begroot. Tin postennan cu bo por saca placa for di dje, pero e posten nei ta hopi menos compara cu aña pasa den nos presupuesto. Tin postennan hasta cu, ya, si bo wak cu nan begroot e nan mes a usa casi 100% di e placa cu nan begroot cu nos lo por usa. I si bo tene cuenta e cantidad di debenan cu nos tin, manera mi a splica na mas cu un ocasion, nos haña nos, por ehempel, cu un besla of un deurwaarder riba nos porta. Prome bia cu ami ta minister den den historia mi ta mira deurwaarder presenta cerca mi pa debenan cu a keda habri na husticia y nos tin un lista masha largo mes di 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 debenan cu ta habri awor akinan. Anto e ora ey bo tin cu percura pa bo haci escogencianan cu cu ta responsabel no. Si bo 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 polis ta bisa bo te nos bulletproof vest no ta sirbi nos ta kore risiko si sierto materialnan no tei na prizòn, hopi kos no ta pagá, hopi debe. Anto bo tin bai hasi un prioridat. Anto seka nos no tin otro kaso begroot, men si señor Chong ta bisa ku el a begroot ergens un 31 mil florin den e presupuesto di Ministerio di Hustisia pa pag'el, e ora lo e mester mostra nesesitá esei absolutamente no ta e kaso. Kimen mi ta kere ta por su responsabilidat si e den pasado tabata bisa kòrps pa pag'el. I i kòrp sa pag'é, anto no paga otro kosnan, ya, dat dat kan, sèt mes ku e tabata hasi, pero ami no, ku e informashonnan ku ami tin na e momento aki, a informá na e gruponan ku nos no tin e plaka disponibel, tambe nos a bisa nan ku tin entidatnan di gobièrnu ku si tin e plaka disponibel i ku nan lo por solisitá nan, por ehèmpel IBISA, di otro organisashonnan di deporte, Ministerio di Deporte lo bo por apliká pa e e sumanan aki, pasobra nan si ta outorisá pa saka e plakanan aki pa e tipo di aktividatnan aki. Den medianan sosial Aruba por a tuma nota di un notisia relashoná ku e Tino Ruiz Memorial Run, kaminda ta indiká ku tin algun iregularidat den e karera aki. Den un entrevista ku parlamentario Rocco Chong, ku tabata e minister enkargá ku Ministerio di Hustisia, ta duna un reakshon tokante informashon ku minister Arthur Dowers resientemente a kompartí den medionan di prensa. Pasobra awor ki mi ta wak e media 24 ora ku ta sostené Minister Dowers i gobièrnu ta trata di bisa ku el a bai via sponsorships, absolutamente ku no. Ora bo organisá algu profeshonal. Y pa loke ta caredanan ta un compania na Aruba bo tin cu por organisa esaki, cu ta Patrishi Sports Aruba. Mi ta kere e no ta un secreto, anan ta e compania, e organisacion cu tin tur e tecnologia pa organisa e evento aki, anto ta fia di nan esaki semper a wordo organisa. Mi no por caba di compronde cu ta nenga di organisa un careda asina importante, ta nenga di aloca recursonan pa un careda asina importante. E gastonan pa organisa un careda asina e ta bay te un maximo di 40 mil florin. E ta depende con grandi bo ke hacié. Bo mester tin e tecnologia cu ta atrabes di Patrishi Sports cu nan por registra tur cos. Bo mester set up un stage bunita pa bo por brinda honor na e cadena hudicial. Bo no ta simplemente entrega medaya con cu ta, bo ta set up un stage. Esaki den tur transparencia, ta bay via Elite of via High Performance. Ta algun compania bo tin cu por haci esaki. Banda di esey bo tin e premionan. Esey ta e gastonan. E premionan cu bo tin di entrega, e stage cu bo mester set up y obviamente Patrishi Sports ta organisa e careda pa bo, Patrishi Sports Aruba nan ta nan nan ta organisa Boulevardloop, nan ta organisa Ronde van Aruba esei nan tecnologia ta wordo usa. Mi mi ke men pa abo como un media cu ta pretende di ta profesional 24 ora ta bin bisa cu ta un sponsorship, mi ke men tuma bo profesion ta, mescos bo ta exigi di nos parlamentarionan, ministernan pa nos tuma nos profesion na serio, abo 24 ora tambe tuma bo profesion na serio y ora. Un careda hopi importante cu a wordo organisa pa Cuerpo Policial den e caso aki pa brinda honor na nan colega cu a fayece durante ehecucion di su trabou, anto bo ta trata di pint'e como si fuera todo un sponsorship. 30 pa 40 mil florin ta wordo aloca for di presupuesto. Na prome aña el a bay via presupuesto di Ministerio di Husticia, despues el a bay via presupuesto di Cuerpo Policial. Un aumento di shete miyon florin Cuerpo Policial a haya bou di mi maneho compara cu bou di maneho di señor Dowers. Anto bo ta kere nos no por aloca 40 mil florin pa un careda asina importante, no solamente pa e parti deporte, pero pa e parti simbolico cu esaki tin pa e cadena hudicial. Anto, abo Dowers no por percura pa aloca 40 mil florin pa esaki, pero bo por stem in si pa un fiesta den caya, un ban caya den caya grandi cu ta blo bashi, caminda e dos ban cayanan cu gobierno a organisa ta laba laba 600 mil florin. Anto bo no por aloca 40 mil florin pa un careda asina. Recientemente e webportal Travel and Leisure a anuncia cu Aruba a clasifica como isla di mas sigur den Caribe. Aruba a score un 9.3 di 10, un puntuacion casi perfecto. E portal a tene siguiente criterionan na cuenta: e tasa di criminalidad cu ta hopi abou y e riesgo pa horcan ta minimo. E isla feliz awor ta e isla sigur. Nos colega Yanti Liu a puntra algun di nos bishitantenan pakico nan ta di acuerdo cu Travel and Leisure. We've never felt unsafe, ever. The whole island is very safe. Aruba is really safe. Yes, I've spoken to enough of our visitors to know that they agree with Travel and Leisure's latest recognition of Aruba being the safest island in the Caribbean. While some Caribbean destinations are facing rising crime and travel concerns, Aruba stands out as a safe haven, ranking number one in the 2025 Caribbean Island Safety Index. With low crime, great healthcare, and zero hurricane risk, the island offers peace of mind to travelers worldwide. And our wonderful visitors couldn't agree more. I guess there's not many places in the Caribbean where you can feel safe to travel to alone, especially coming from North America. We love, number one, it's very safe. Yes, the people, they're very friendly. It's a very safe island. I felt so safe all around at any point of the day, night. The neighborhood we stay in is safe. We don't ever feel unsafe anywhere we are, so it makes it nice. And so, if you're in a place that you feel comfortable, you get in a car, you don't, you know, get your Google map out, figure out where you're going to go. We've seen places on this island that we never see in the tourism books. And we've never felt unsafe, ever. And we've been here, this is our 7th time. It is a safe island, a happy island, and the Arubians are just the nicest, friendliest people. I think for one, you can go anywhere and the whole island is very safe. It's very friendly for tourists. The people are great everywhere. Everyone's helpful and just nice to you. We've cruised for many, many, many years and visited a lot of different islands. When we came to Aruba, we just loved it. Everything that we like to do is here for us. Uh, the food is fantastic. It's so easy to get around. I rent a car every time I come here. Uh, we love the places, the hotels, the beaches are beautiful, the water is fantastic, and the weather, of course, is great. I mean, it's got everything we want. It's relaxing, it's calm, it's pleasant. People are very, very friendly. We just enjoy it. I'm a travel agent by trade, and anytime someone wants to go to the Caribbean, my number one island recommendation is Aruba. It does not have the resort feel. It is very safe to go around. The gastronomy, gastronomy is phenomenal, and the, uh, the locals are very friendly. So the weather is always guaranteed. Even if it rains five minutes, it's five minutes. So you have the best of everything in Aruba. Hanging out with the locals, they're uh, a whole lot of fun to be around. I feel very safe. I feel like this island is, it's, it's just incredible. I love here. For me, this is my first time in Aruba, and um, my family frequents the island fairly often. And uh, all they've said about this place is how safe it is, how friendly the people are, and how uh, just how much they enjoy it, like compared to all the other islands. And it's very, very safe. The locals are very, very happy people. They speak a couple of languages. Safe, comfortable, happy. It's just the best island in the Caribbean. You want to go someplace that you're almost guaranteed no rain, sunshine all the time, and beautiful people, it's Aruba. People are absolutely the friendliest people we've ever met. Our Minister of Tourism, Wendrick Cecilia, acknowledged this latest recognition by Travel and Leisure, and he credits every success in our tourism is thanks to our people, who wake up each day with tourism and service in their hearts. Let's continue welcoming our guests. Being named the safest island in the Caribbean by Travel and Leisure is a meaningful recognition for Aruba. It reflects our collective commitment to safety, hospitality, and the care we show for both visitors and each other. E televidente ora nos bolbe e Ibiza Camp 2025 a yega na su final. Muchanan a gosa di diferente actividadnan tur rond di nos isla y tambe debi na un introduccion di un curriculum nobo, EPI a enfrenta diferente retonan pa cu e aña escolar 2024, 2025. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana Beyoncé sei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events, yeah Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away Pay.away Say Pay, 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 Pay.away Pay.away Download Pay.away to experience it for yourself. Aruba and all Kaiso lovers, get ready for the island vibe and support our local talent. Join us at Culture Cafe on August 9th for the unforgettable night of Calypso music. Music. We got the Calypso rhythm, Calypso lyrics, and we got the Calypso talent. So talent. I think I win already. Come and get your tickets at Citgo Boulevard, Citgo Azoville, and also at pay.away. For more info for tickets, call 566-1819. Don't miss out, man. Don't miss out, man. Don't miss out on the fun. Support local, support the art, and of course, celebrate our culture together. Together. Man wearing stepping. August 9th, Culture Cafe. Get your tickets now. And let's party. Calypso time. time. This event is powered by Setar and Balashi. Recientemente den un entrevista cu directora di Departamento di Impuesto, señora Luann Gomez Pieters, ta elabora riba e tema di BTW y tambe duna un splicacion ariba e sistema di BBO cu a keda introduci na aña 2023. Luann Gomez Pieters, directora di DIMP, ta elabora mas ariba e topico aki. Sí, e tema di BTW ta un tema ku ta kere, mi ta kere ariba riba agenda di gobièrnunan, pasobra nos tin e ta lo ta un kompleto kambio di sistema, no? Manera mi a splika, sistemanan di kobransa indirekto tin diferente, ban bisa flavors, tin diferente opshon, anto un BBO, e sistema ku nos tin, no nesesariamente bo tin ku yama e sistema di BBO un sistema ku ta robes. No, e e e úniko punto bo mester di di atenshon na un sistema di BBO ta ku e ta un sistema kumulativo, ke men kada schakel ta karga e peso di impuesto. Dus un sistema di BBO no por wòrdu usá pa a largo plaso generá mas entrada dor di hisa e tasanan di impuesto. E tasa di impuesto wòrdu hisá kaba di seis pa shete, e tabata tres i mei, despues el a bai si mi no ta herá pa seis, awor di seis pa shete. Dus bo no por tin un sistema di di BBO di dies, 12%, pasobra si bo tin ongeveer promedio di een koma drie schakels, e ta bai duna tòg efekto inflatorio riba e prijsnan. Dus si bo kier generá èkstra entrada ku sistemanan di impuesto indirekto, bo lo mester kuminsá mira un un sistema di BTW kaminda ku esei ta un tiki mas zuiver, bo tin aftrek van voorbelasting. Awor e BBO ku nos a a implementa como pais cu e cobransa bij de grens ta ta mimic ta mimic bo por bisa un tiki e sistema di BTW caminda cu e pago di BBO na frontera ta aftrekbaar si ta trata handelsgoederen manera nos ta yama na Hulandes. Dus awoki nos tin ya caba 2023 augustus 2023 el a wordo implementa. Nos tin, nos ta bai hasi na augustus awor dos aña ku e BBO, kobransa di BBO na frontera. Nos tin di e parti di Departamento di Impuesto i Aduana bon eksperiensia kon e ta kanando. Nos no ta tende di komersio ku kosnan ta pega pa ku restitutsi, bo sa, pero si nan ta bisa van hey kon a para ku e BTW. Awor pa nos kuminsá papia di un BTW systeem mi ta kere nos tin ku bai bèk na mesa. E tempu ku tabata tin diskushon di introdukshon di BTW tabata papia di un tarifa di diesdos i mei òf un tarifa di diesocho prosènt, dieskuater prosènt, diesseis prosènt. Dus nos tin ku bai bèk mirando e entradanan ku BBO ta generá pa bo determiná kiko ta e budget neutrale tarief. Mi ta casi sigur, 100% sigur, cu cualkier gobierno cu kier implementa un sistema nobo di cobransa di impuesto lo no kier cobra menos impuesto. Dus bo prome stap lo ta pa bisa ok, si BBO ta genera un 300 miyon op jaarbasis, kico ta e tarifa di BTW cu nos lo mester bay papia di dje cu ta genera e mesun suma na entrada? E tempo eynan tabata ta un tempo ora nos tabata discuti introduccion di BTW, Tabata un tempu kaminda no solamente e gobièrnu anterior tabata tin e preshon pa generá e entrada ku BBO tabata generá, pero mester a bin èkstra entrada riba dje. Pasobra nos tabata den un situashon di défisit i mester a bai over na situashonnan den surplus di nos nos presupuesto. Dus e tempu aya tabata un diferente panorama fiskal, finansiero ku e tempu ku nos ta den. E ta den e plan di gobernashon pa bin un diálogo fiskal riba e tereno akinan pa evaluá e remplaso di BBO pa BTW pa eliminá efekto kumulativo i e peso di belasting. Dus nos ta keda pendiente pa esaki. Mi ta kere ku gobièrnu ta tumando su tempu pa asesorá kiko ta e kosnan ku por sosodé Op korte termijn, middellange termijn en lange termijn, dus a korto plaso, mi ta kere ku insentivonan i e vertaalslag di e welvaart na welzijn ta algo importante di loke nos ta mira di e dokumentonan i e plan di maneho di Minister di Finansas. Lo bisa middellange termijn e ora lo bai wak ariba kiko ta e cambionan den sistemanan fiscal cu lo mester sosode pa support e departamentonan y tambe comercio y tambe comunidad henter. Dus e discusion di BTW lo bin, mi ta kere no op korte termijn, pero sigur op middellange lange termijn. Recientemente den un entrevista cu directora general di Colegio EPI, señora Ankie Danker, ta elabora riba e aña escolar tras di lomba y ta comenta cu ta tabata un aña basta pisa. Ademas esaki ta e prome aña cu diploma estudiantenan via un curriculum nobo. Señora Danker ta elabora mas riba esaki y tambe e retonan cu e scol a encontra cune. E aña escolar a bay tabata uno basta pisa pa nos, ora nos ta den un onderwijsvernieuwing. Kier men esaki ta e prome aña cu nos a diploma e studiantenan segun e curriculum nobo cu nos tin di HKS. Anto e tabata un uitdaging pa nos docentenan, pa e personal, dus e tabata dificil, pero nos a sa di produci diferente studiante pa e prome biaha. Dus esey nos ta hopi trots di dje. Natuurlijk nos tin, den e kaso ki nos ta tin 327, 26 studiante ku a gradua na tur, full unit, e ta 100 mas ku aña pasá, ke men nos ta hopi kontentu ku e antal diplomas ku nos por a entregá e aña aki, apesar di tur e retonan ku nos ta tin den Kruisskol. Si mi wak kuantu a di ekonomia, tabata e grupo ku a diplomeer mas grandi. Pero nos ta hañando hopi petishonnan di tékniko, i nan ta bisa nos no ta haña den bou, nos no ta haña, dus e ora ei pa nos ta un reto grandi, muchanan den kushina, esei tambe ta un reto grandi, anto eseinan ta e esunnan hopi popular nan mi pone, pero awor aki nos ta bezig ku e aanmelding, anto nan tur ta yenando, ke men, pero esun ku ta hopi pidi ta esun e muchanan den kushina. Y e techniek e un studiante y pa e prome biaha e aña aki nos tin e opleiding nobo di ICT cu a gradua 22 studiante di nivo 3 y nivo 4. Nos ta hopi orguyoso di esey tambe. Nos tin, nos kier crece pero e e situacion cu nos tin ta e di e docentenan no. Falta di docentenan? Si, nos ta hañando falta di docente en na prome lugar y nos tin hospitality cu mester di tres docente, nos a publica esaki riba e AW, bo ta wak riba nos Facebook tambe e vacaturanan ta poni. Nos tin e cushina, nos mester di docente den cushina, anto esakinan ta hopi schaars. Dus nos falta dos docente di cushina, dus si efo tin docentenan cu ke bin yuda nos, heel graag. Esunnan di techniek si nos ta hañando, anto e otronan ta covered. Mi ta kere esun pa hospitality ta esunnan di mas dificil pa haña awor aki. Bon, nos ta, manera mi a bisa, nos ta bezig ku e aanmelding, e aanmelding a ser dia 30. Tin opleidingnan ku ta yen kaba ku nos no por tuma mas, pero lokual si mi ke enkurashá pa esunnan ku kier bini pa geef door tòg pa nos por pone nan nòmber riba wachtlijst. Bo semper tin un òf un par di studiante ku ta kai afó, anto ku nos por pone nan ku nan por haña kupo ainda. Anto kiko ta pasa? Nos ta formando e gruponan, anto despues pa nos wak ki espasio mas tin. Ke men por ta awor aki mene hospitality nos a ser'é, nos ta bezig ta wak ki espasio dependiendo tambe ki te dosentenan nos ta haña pa wak ki ki espasio tin. Anto hopi bia nos ta habri aanmelding y nos ta comunica esey via Facebook pa geef aan ey tin tin espacio cuminsa meld aan of nos ta wak e ora e wachtlijst anto nos ta cuminsa yuda e studiantenan. Kimen ta importante toch pa nan laga nan nomber y nos ta nos ta bewust tambe cu e studiantenan di EPB si nan ke studia ta cerca nos nan mester bin dus nos nos ta trahando espacio pero nos tin cu wak tambe kico por anto si mester habri cupo si por haya docente hunto cu minister tin cu dicidi pa haci esaki. Den otro noticia, Ibisa tin 44 aña ta prepara camp pa muchanan durante dianan di vakantie pa asina un vakantie educativo y activo. Den un entrevista cu señora Candy Peña di Ibisa, kende ta encarga cu coordina e eventonan di vakantie grandi, ta elabora mas riba e campnan aki y tambe riba e necesidad di esaki. Esaki no ta e prome aña ku nos ta prepará kampamentu na Ibisa, e ta hopi añanan ku nos tin kuné, eksaktamente 44 aña Ibisa ta prepará kampamentu bou diferente nòmber, pero e último añanan a haña hopi akohida pa den nos komunidat, unda te awor nos ta hañando shen pa 120 mucha pa siman. Nos tin dos siman di kampamentu, dos kampamentu pareu pa kada siman, un pa riba di brùg i un pa bou di brùg. E esaki ta e di dos siman ku a a tuma na lugar na San Ibisa San Nicolas i na Colegio Conrado Coronel. Kada aña nos ta purba di haya diferente kaminda unda nos por desaroyá muchanan su abilidatnan. No solamente ta kampamentu di keda na un lugá sino nos ta bai afó tambe. Den e dia di awe nos ta bin cinema, anto mañan nos ta bai Fly High Trampolin, anto un lugar nobo unda e muchanan por pasa un mainta divertido, agradabel, pero al mismo tiempo nan por move nan curpa. Durante e dos simannan tambe nan a haya arte, nan a haya tie-dye, nan a haya sembramento di mata, nan a haya tambe tecnologia, ciencia. E nos a hasi arte ku naturalesa, ku Juffrouw Natusha, diferente artistanan a bin yuda nos, diferente personanan den nos komunidat a bin yuda nos i duna lokual e konosementonan ku nan tin, nan a duna partiel pa e muchanan. E ta hopi hopi importante pa e muchanan no keda kas, foral esunnan ku no por tin e oportunidat pa sali di Aruba, e ta importante pasobra no solamente Nos ta duna workshop manera di locual ya caba m'a menciona, pero tambe nan ta haya deporte, e diferente actividad deportivo nan ta haya. Obviamente di Ibisa e mester tin e deporte inclui den dje. E ta nos principal objetivo pa e muchanan keda move, keda activo y no solamente esey ta e parti di socialisa tambe cu otro muchanan cu ta rond di Aruba, pasobra no solamente ta paso Ah, ok, bo ta pabou of un skol espesífiko. E hecho ku nos ta na Conrado Coronel, e muchanan no mester ta di Conrado Coronel, e ta tur parti di pabou di brug ta bin join e kampamento di pabou i tur e muchanan di pariba di brug ta bai na e kampamento pa Ibis, na Ibisa San Nicolas. Mas aki un rato e Departamento di Cuido den Bario pa nos adultonan mayor di Wit Gele Kruis tin un lista di espera cu ta creciendo y ta mirando con por soluciona esaki. Tambe The STEM Embassy ta preparando pa un evento pa nos muchanan cu lo tuma lugar 28, 29 y 30 di juli. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Den un entrevista cu Edwin Roos, director di Wit Gele Kruis, a labora riba e lista di espera di e Departamento di Cuido den Bario pa nos adultonan mayor. Ademas, señor Roos ta splica cu e cantidad di personal actual no ta suficiente pa asina acomoda e personanan ariba e lista di espera. Director di Wit Gele Kruis, señor Edwin Roos, ta elabora mas. Nos tin si den e den wijk, den bario bo tin diferente tipo di kuido ku ta wòrdu duná. Dus e e departamento ei ta un departamento ideal pa un, por ehèmpel, un studiante di zòrg ku a kabi kaba di gradua na EPI pa e kuminsá seka nos pasobra e por hasi tur e fasetenan asina krea e ekspertisio ku nos mester pa pa kuido mas spesialisá na kas, ku ta hopi bia hende di edat, i mientras tanto nos hendenan ku ya kaba tin eksperensia por wòrdu planiá pa trata e kasonan ku ta rekerí e kuido mas mas spesialisá. Naturalmente si nos ke amplia nos nos kantidat di di empleadonan nos lo mester tin e fondo p'esei. I nos komo Wit Gele Kruis no nesesariamente ta haya ku nos mester bati na porta di gobièrnu di biaha pa un supsidi. Un otro forma tambe por, nos tin eksperensia ku esei ku e praktijkondersteuners di huisartsennan ku ta un kontrakto ku nos tin ku AZV. Dus si tin un si tin un instansia ku por finansiá esaki nos por bai den un kontrakto ku nan tambe pa amplia E kuido na e hende grandinan, espesialmente na kas òf anto hopi di nan. E un di e metanan ku nos tambe tin i gobièrnu tambe tin ta ku nan por biba na nan propio kas mas largu ku ta posibel. Dus esei mi ta kere ta bal un invershon di kualke sea e finansiador di un proyekto asina. Ku ta sali mas barato ku traha un instituto to kuida ta eror? E ta sali mas barato, esei ta sigur, i e ta mas miho eksperensia mustra tambe pa e salud mental di di e persona. E ta den su mesun den su mesun omgeving, e ta ku su famianan i bo ta sòrg ku bo tin un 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 kuido adekuá Pa e kasonan ku no por biba nan so mas òf no tin e vangnet, manera nan ta bisa na hulandes, di famia ku por yuda nan henter dia, un un manera loke nan ta yama na hulandes un aanleunwoning, dus bo tin un kas ku nan ta biba semi outónomo aden, independiente, pero tòg tin e kuido serka. Por ehèmpel na Maristella bo tin tres òf kuater unidat asina ku ta funshoná hopi bon i e hendenan ta keda aktivo e ora, no? Pasobra tòg nan mester hasi sierto kuido pa nan mes, por ehèmpel kushiná òf osea hasi kas limpi, pero pa e kuido spesialisá, por ehèmpel si nan ta si nan mester usa insulina òf otro medikamento, bo ta haña hende ta pasa diariamente na bo kas ta wak kon ta bai sin ta papia ku bo. Asina bo tin por ehèmpel Alfa Hulp tambe ku no ta nada nan no ta spesialisá den kuido pero nan ta yuda tambe na kas tambe ta un servisio ku Wit Gele Kruis ta ta organisá ta koordiná entre e hendenan ku mester sierto ayudo ku no ta spesífikamente di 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 kuido. Ku nan ta haña un hende ta bin dos ora, kuater ora na nan kas yuda nan por ta ku kushiná, hasi kas limpi, tene nan kompania. Dus tur tur e aspektonan ei ta ta mehorá e kalidat di bida di e hende grandinan. Impact Hub Aruba conhuntamente cu AHATA a indica via conferencia di prensa riba un programa pa e comunidad di Aruba. A organisa e programa Impact Talent debí cu e isla ta confrontando diferente retonan den sector laboral, pero principalmente den e sector di hotelero. General Manager di Impact Hub Aruba conhuntamente cu e ceo di AHATA ta elabora mas riba e programa aki. Impact Hub Aruba den nos rol di stimula innovacion y crecimiento economico sostenibel y crea impacto pa nos pais Aruba, a desaroya e programa aki pa duna un respuesta directo na e escasez den nos forsa laboral na Aruba. Como fundacion nos ta hopi conoci den sostene un ecosistema di emprendimento, pues entrepreneurship, pa Aruba, pero ta Ta e mindset aki spesifikamente ku nos ke inkulká tambe den nos forsa laboral. Despues di sigui desaroyo di nos merkado laboral na aña binti 23, binti 24, Impact Hub a sinti su mes, ku mi por bisa, yamá pa pa respondé ku ku un forma aktivamente pa trese solushonnan pa e e. Mi ke yama e desafionan aki ku nos pais ta enkontrando su mes awor aki. Riba e programa aki pasobra e ta solushoná e problema di manera hopi direkto ku e persona. Dus nos ta papia no solamente di eskoses pero bo ke duna hende oportunidat pa krese tambe den nan karera. Anto e programa aki ta direktamente traha ku personanan pa yuda nan ku nan skills, pa yuda nan no solamente haña trabou pero nan por krese den nan karera. Entonces e ta hopi importante pa e dunadó di trabou i pa e persona mes. Esei ta loke nos a enkantá di e programa aki. AHATA mes pa purba solushoná e problema. Dos aña pasá a kuminsá un programa ku ta ku nos a yama Mi Kier Traha, unda ku nos ta ta kuminsá duna informashon i tips i edukashon na e personanan pa buska kon pa yuda nan pa por buska un trabou di un manera mas eksitoso. Dus kon bo por prepará pa entrevista, kon bo por prepará pa buska trabou, kon bo ta bisti pa bai un entrevista, dus kon bo por ta mas eksitoso na haña e trabou. Loke nos ta gusta di e programa aki ku e ta bai mas leu e yora, dus aki ta manera e siguiente paso ku nos ta tuma pa bai mas leu pa yuda yuda e personanan aki kon pa yora ta eksitoso den nan trabou i kon nan por krese den nan trabou. Den un entrevista ku Lian Tromp di The STEM Embassy ta elaborá riba evento ku lo tuma lugar dia 28, 29 i 30 di yüli. Den e dianan aki muchanan ku a partisipá lo tin oportunidat di haya diferente informashon, workshop i muchu mas riba e tema di teknologia, engineering y mucho mas. Entonces esakinan ta kuater ramo ku ta birando hopi mas popular awendia. Tin hopi mas estudio den esakinan y hopi mas trabou tambe. Dus nos ke duna e muchanan un par di workshops. Dus nos ta bai hasi diferente workshops den e ramonan aki pa duna nan un tiki mas konfiansa pa si nan kier bai studia esaki den futuro. Anto asta si nan pensa despues di nos workshopsnan eigenlijk esaki no ta nada pa mi, tambe ta oké. Nos at least duna nan e informashon pa sa kiko precies esaki ta. Nos ta sinti ku nos hóbennan kier sa mas di esakinan pa tin un idea si ta bal la pena si esei mi gusta òf no? Sí, sigur. Añanan pasá nos a hasi diferente evento, na bini bini dos i bini bini tres nos a hasi Kita Bo Stem, na bini bini kuater nos a hasi un hackathon unda nos tabatin un kompetensia di robotics e aña aki tambe i nos a wak ku hopi mas mucha tin interes den esaki, anto e mayornan tambe ta haña hopi nice pa e muchanan tin algu pa hasi Pafó di skol so. Pasobra na skol nan ta siña basta, pero nan no ta traha dje hopi ku nan man. I esei nos ke pa e muchanan siña un tiki mas. Ok. Sega boso mes den boso punto di bista e kresementu, e interes ta mas alto, pero e muchanan ta komprendé den ki direkshon nan ta bai yendo, si? Sí, hopi di e muchanan awendia sa kiko nan kier hasi. Sigur tin un par di mucha ku ainda no sa nada. Dus vooral e muchanan un tiki mas yong, diesdos, diestres, dieskuater aña, nan ke djis wak un tiki kiko e ta. Anto hopi di nan e ora na e evento nan ta haña sa hey, esaki ta ègt algu pa mi, anto e ora nan ta sigui hasi nan research, anto por ta nan skol nan ta kis un pakèt ku e vak den aden. Dus esei nos kier pa siña e muchanan i pa nan sigui porta den stem. Ok, ki dia evento ta bai ta, kuantu tin ku paga, kon esaki ta bai ta? Sí, dus e evento ta dia 28, 29 ku 30 di yüli. Awoki nos ta mas o menos yen, pero nos tin lugar riba nos waitlist ainda. Dus si bo ke sign up, bo por bai riba nos website, thestemembassy dot com, of riba Facebook of Instagram, tambe nos ta The Stem Embassy, i bo por sign up pa e evento. E lo ta riba e waitlist, pero nos tin un par di hende kaba ku ta kanselando dor ku ta vakansi, dus Djis sign up y nunca sa por ta nos por nos por laga e mucha drenta. E lo ta workshops dia 28 cu 29 y dia 30 nos lo tin field trips. Anto anochi nos lo tin e STEM Festival cu tambe nos a haci un par di aña caba. Nos ta invita diferente compania y organisacionnan pa bin cu un booth anto e ora pa duna e muchanan mas informacion, bisa nan ki trabou tin na Aruba, bisa nan Kiko bo tin ku studia por ta pa tin un trabou na un di e kompanianan aki? I e muchanan mes ku a bai kita bo stem ta mustra kiko tur nan a traha, pasobra nan ta traha ègt traha ku nan man, dus nan lo mustra e ora kiko tur nan a traha na pueblo, mayornan, famia. E televidente aki un rato di Internacional nos ta mustra bo e prome esenanan di Betty la Fea temporada dos ku lo estrena na Prime Video. Esaki i mas un djis. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Den Nos Bario ta konta bo karakter di e bario, su historia i kultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba, no perdé! Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. I den nos segmento internashonal e deseo di parehanan hóben awendia pa prokreá ta konosé un kaida di kuarenta por siento na Argentina. Nos tin algun testimonio di e faktornan ku a kontribuí na e bahada di e parehanan ku no kier forma un famia. Tambe Prime Video a kaba di anunsiá e di dos temporada di e serie Betty la Fea, awor sí tin un twist nobo den e storia. Aldrich Werleman ku e detayenan. Awendia, hopi pareha na Argentina ta vosiferá ku nan no kier yu. Esaki ta un di motibunan ku ta mira un kaida di 40% di nasementu na e pais den último dékada. Tambe tabatin un kaida grandi den e kantidat di hende hóben ku ta haya yu i un oumento den e kantidat di kasnan sin yu. Siguientemente testimonionan di algun pareha hóben riba e desishon ku no kier prokreá. No me nacía el sentimiento de decir yo quiero tener un hijo. No me surge la, la necesidad de ser padre. No quiero tener hijos por el momento. La maternidad no es mi prioridad por ahora. Romantizar la idea de la maternidad, de decir, uy, vamos a traer un hijo al mundo porque el amor que nos tenemos y qué lindo un bebé, no es solamente el bebé con olorcito a bebé, rico, tierno y divino. Dejar tu vida de lado para traer una persona al mundo y criarla el resto de su vida es algo que no estoy dispuesta a, perder. Hay más gente que no quiere tener hijos, hay más gente que quiere tener menos hijos o los quiere tener un poco más tarde. Argentina tiene una historia particular ahí porque en 1900 teníamos más o menos unos 7 hijos por mujer. Es la, la medida habitual, la tasa de fecundidad se mide en cuántos hijos tiene en promedio una mujer y más o menos el número mágico era 7. Eh, que suena altísimo, pero es lo que hubo durante casi toda la historia de la humanidad. Y entre 1950 y el año 2010 eh, más o menos siguió bajando, pero mucho más despacio, incluso tuvimos un pequeño periodo de aumento en los 70, y recién desde 2014-2015 hasta ahora es cuando empieza a bajar muy rápido. En 2015 más o menos estábamos en 2,3 hijos por mujer. Hoy estamos en algo así como 1.3, 1.4. Se bajó cerca de un 40% en 8 o 9 años. Nosotros nos conocimos por una aplicación de citas en el 2015. En esa primera cena que tuvimos le comenté cuáles eran mis objetivos en, eh, una relación. El primer día fue cuando le dije que, no estaban mis planes eh, ser mamá. Lo fuimos charlando a lo largo de, los años hasta que tomamos la decisión definitiva de, hacer una anticoncepción total. eh, donde en mi caso decidí hacer una cirugía. Quería hacer una elevadora de trompas para que esto no suceda. Si tuviera pibes hoy mi vida sería totalmente diferente. Parte de esto del ejercicio de la libertad en mi vida, eh, tengo un proyecto para irme de vacaciones y tengo una casa rodante, creo que, que todo es posible, creo que proyectos de vida hay muchos y este es el que elijo para mí, no criar hijos. Hace 20 años que estamos juntos eh, con mi esposa, 10 de casados y 10 más de novios. No tengo argumentos para decir no queremos traer hijos al mundo porque nos planteamos siempre con, con mucho espacio para nosotros, eh, para ir al teatro, al cine, eh, para viajar. No me parece que esto sea eh, una moda. Argentina modificó su estructura de hogar y se invirtió en las mismas cifras la cantidad de hogares con hijos que sin hijos y se han duplicado la cantidad de hogares unipersonales en los últimos 10 años. Los hogares eh, sin niños hoy son del 57%. Los hogares unipersonales están aproximadamente en el 25% en Argentina. Más llamativo todavía es la fecundidad adolescente. Las mujeres menores de 20 años bajó casi un 70%. Entre el año 1950 y el 2015, la fecundidad adolescente argentina no solo no había bajado, sino que había subido un poco, había subido cerca del 10%. Y entre el 2015 y ahora bajó un 70%. No tiene que ver con una postura anti niños, no tiene que ver con un exceso de individualismo, no tiene que ver con que eh, la mascota te ocupa mucho tiempo y solo te puedes ocupar de una mascota. Tiene más que ver con la posibilidad de desarrollarse uno y de llevar adelante la vida uno como la está planeando y como cree que va a ser más feliz. Mi mamá dejó de trabajar a los pocos meses de haberse embarazado de mí. Antes de eso trabajaba. Eso coartó un poquito y decir, bueno, no, capaz que si me embarazo o tengo pibes, tengo que dejar de trabajar. Y bueno, eso eh, fue como una, una influencia. Después de mucho tiempo de haber decidido de no tener hijos y demás, empecé con él, quiero un perrito. quiero un perrito, quiero un perrito, quiero un perrito. Y Perrito. lo logré. Lo logró. Trajimos a Antona a nuestra vida y decidimos formar esta pequeña familia de tres, donde compartimos como si fuese un hijo, por así decirlo. Hace 100 años había un mandato muy fuerte por el cual una mujer tenía que ser madre. Vos miras ahora la generación de chicas de 20 y te dicen, ¿y qué sé yo? No sé, estoy trabajando, voy a ver, voy a decir. Lo que está diciendo es, no tomo el mandato, tomo mis decisiones. Ser madre no es algo como que, mm, por lo menos yo busque activamente. Primero me quiero enfocar en mi carrera, en mi trabajo. Tengo, o sea, pensado desarrollarme como persona primero, tener mis metas, completar y, y desde otro punto, en otro momento de mi vida, tal vez cuestionar la posibilidad de, de ser mamá. Que están diciendo, yo quiero tener hijos, pero no quiero tenerlo como lo tenía mi mamá a los 25, quiero tenerlo a los 35. Y entonces quiero postergar 10 años mi maternidad. Si va o no va a tenerlo dentro de 10 años, y veremos en 10 años, porque es una decisión que va a tomar en ese momento, no la toma ahora. Ahora toma la decisión de postergar. No quiero tener hijos por el momento. Esto para mí es una decisión que ha, ha evolucionado en todos estos años, porque cuando era chiquita quería tener hijos. Siempre quise tres, porque con mis hermanos somos tres. Pero al pasar de los años me di cuenta que quiero muchas cosas para mí y siento que quiero darme el mundo a mi primera y poder después compartirlo teniendo la experiencia. Desde que empezó a bajar fuerte la fecundidad en Argentina, volvió a estar en el centro del debate del tema de qué va a pasar con la población. Hace 10 años a nadie discutía, a nadie le importaban estas discusiones y de pronto se ha vuelto un tema central. Hoy la ciudad de Buenos Aires es la ciudad más envejecida de la Argentina, teniendo parámetros de 0,9 en cuanto al envejecimiento poblacional. El cuestionamiento está, eh, ¿por qué no querés tener hijos? Y, y mi repregunta es, ¿y por qué la gente quiere traer hijos al mundo? Tenía una amiga que eh, ella decía, bueno, pero si no tenés hijos, eh, ¿quién te va a cuidar cuando seas grande? Bueno, no, para eso trabajo, juntaré mis ahorros y le pagaré a alguien. No voy a tener un hijo para que me cuide cuando sea vieja. En, en mi círculo de amigos, quienes tomamos esta decisión, eh, tiene que ver con eh, tener ganas de, de vivir de otra forma. Corremos un poquito el mandato para poder disfrutar de uno mismo, para que no se nos apuren los proyectos y poder vivir cada paso en nuestra vida. Y Prime Video a comparti varios escena di e di dos temporada di Betty la Fea, cu sigur ta trece e personahenan bek riba pantaya di e novela di diesnuebe nobenta i nuebe, Yo Soy Betty la Fea. Betty? Betty? Betty. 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 Betty la Fea está de vuelta. El martes, Prime Video compartió el primer adelanto de la segunda temporada de Betty la Fea, la historia continúa. La serie que se convirtió en la producción más vista de Colombia en la plataforma de video y que sigue la historia de la exitosa telenovela Yo soy Betty la Fea, estrenada en 1999. El adelanto muestra el inicio de una relación de Betty y la reacción de Armando a este nuevo amor, así como el anuncio de una reorganización en Ecomoda, la empresa de ficción dedicada a la moda y donde mayormente se desarrolla la trama. También se puede ver el regreso de personajes como Aura María, quien se reencontrará con sus compañeras de trabajo. Betty la Fea, la historia continúa, cuenta con la participación de Ana María Orozco y Jorge Enrique Abello, una vez en sus papeles de Beatriz Pinzón y Armando Mendoza. De acuerdo con un comunicado de la empresa de entretenimiento, los actores también participan como productores asociados de la serie. La segunda temporada de Betty la Fea, la historia continúa, llegará a Prime Video el 15 de agosto y tendrá 10 episodios. Cada semana se estrenarán dos capítulos de esta producción. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba y nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te otro biaha.